Domine Deus noster, dirige et educ omnes nostras cogitationes, verba, affectus, opera et desideria ad maiorem tuum honorem et gloriam. Et te, Virgo beatissima, a Filio tuo largire, ut attente ac devote hanc coronam sanctissimi tui Rosarii recitemus, quam pro sanctae Matris Ecclesiae atque nostris necessitatibus tam spiritualibus quam temporalibus offerimus, nec non et pro bono vivorum et suffragio defunctorum gratulationis tuae ac maioris nostrae obligationis.